Бу кыайыыны ким аҕаларый диэн вопрос кимниэхэ эппиэттиэхпин баҕарабын. Формула бар. Кыайыыны биир киһи оҥорбот, спортсмен оҥорбот. Кыайыыны спортсмен, тренер уонна салайааччы оҥорор. Үс күүстэр бааллар. Ол салайааччы иһигэр медиктэр бааллар, там судьялар бааллар, спонсордар бааллар. Ол туһунан мин бэйэм санаабын үллэстиэхпин баҕарабын. Биһиэхэ өрүү хайдара оччо курдук буолар. Ону мин бу традицияны бүгүн алдьатарга баарынабын. Уонна буоллаҕына бу мин саамай биир улахан тустуубут тэтимэ түспүттэр, аамай улахан буруйдааҕынан тренер буолла. Вот, ону бу ол ааһан биэрбэт, но биһи ону алдьатыахтаахпыт. Тренер диэн главнай тренер диэн биһиги улуу учууталбыт Коркин тугар кыайыытыгар хотугар барытыгар уһуллубут дьоммут мин онтон итэҕэс результаттары оҥоруохтаахпын диэн бэйэм үлэлии-хамсыы сылдьабын. Ону аһаҕастыы этиэхпин баҕарабын, онтон мин кыбыстыбаппын, чаҕыйбаппын. Уонна буоллаҕына бу билигин даже билигин бу наҕараадалааһын буолбутугар спонсордар иннэ бу спортсмены өрө тутуу тренери оттон общественное мнение оннук үлэлии турда дии. Ол сыыһа дьаһаныы. Аҥаардас спортсмены холор эппиэтинэстэн куоттунаран өрө тутуу содулун биһиги барытын бу хас сылы быһан көрдүбүт, онтубут син биир салҕанан бара турар. Онон мин риторический вопрос туруорум эһиэхэ барытыгар салааччы да буол, спонсор да буол, эмиэ билиим биһиги итини эмиэ алдьатыахпытын наада. Бу улахан коллектив үлэтэ. Эттим дии үс күүс баар манна. Спортсмен, тренер уонна алааччы. Вот инээтэн туран мин билиэн бу спортсмен туһунан билиэн хайда бэлэмнээбиппин, хайда маннык аҕалбыппын, кини кытта үлэспиппин эһиэхэ үллэстиэхпин баарыбын. Бу Станислав Свиноев 2015 сыллаахха манна училищеҕа мин Мэҥэ Хаҥаластан киллэрбитим. Кини 13 сааһыгар киирбитим онно. Биир чаҕылхай үөрэнээччим Герман Контоев 15 сааһыгар кэлбитэ уонна киниттэн 18 сыл үлэлээн бараммын аан дойду чемпионун тиийэ үүммүтэ, Олимпиада төрдүс буолбута. Ол туһунан бүгүн ким эрэ өйдүүр да, ким да өйдөөбөт. Вот ити барыта эмиэ сыыһа политика бара турар. Барыта урукку история оттуу барар, ханнык эрэ улуу тун тренери оҕоруттан аҕалан оҥотторуом диэн содуллаах политика бу бара турар. Ону мин холобур бүгүҥҥэттэ аҕалааммыт биһи алдьатыахпыт диэн тренердэр алдьатыахпыт. Мин икки ыалы быһа бу тренердэр үлэлэрин сырдатан бу билигин аама үчүгэй интернет ситим бар. Бүгүн биһи аһаҕастык тахсабыт. Аҥардас журналистар эрэ истэр, көрдөрөр күөх экран эрэ билигин үлэни сырдаппат, биһи бэйэбит активно кыттыахтаахпыт диэн мин холобур тренердэргэ үөтэбин үлээтэ хамнаскытын көрдөрүн, тугу хамсыыһы дьаатын көрдөрүн, олорон биэримэн диэн. Ким даҕаны манна эйиэхэ аҕалан ууран биэриэ уһуга. Вот Станислав Семеновка төнүннэхпинэ холобур бу уже бэһис-алтыс сыл үлэлиим. Ити аата биир олимпийскай сыл үлэлээтим. Иккис олимпийскай сыл бар уже үлэлиэчим. Ону бастатан туран кини 13 саастаах онно бу спортсмены холобур бары өттүнэн барытын бэлэмнээх оҥоруохтаахпын. Күүстээх илиилээх, күүстээх сис быччыҥнаах, күүстээх атахтаах, үчүгэй координациялаах, луопкай, гибкостаах уонна өйө-санаата сайыннарыахтаахпын. Ити анал программанан мин үлэлээн кэлэммин бу билигин кини бу ирдэбилгэ эппиэттиир уже холка турда диэн этэбин. Вот. Уонна бу спортсмен холобура сайдарыгар холобур элбэхтик күрэхтэһиэн наада. Элбэхтик бу тустуу баар иһигэр сайдыылаах ирдэргэ, күүстээх спортсменнаах ирдэргэ спортсмен элбэхтик илдьиэхтээх. Онно бу Свиноев 5 сыл үлэлээбитин тухары Мэҥэ Хаҥалас баһылыга Николай Прокопьевич Старостин барытын үлэлээн Семеновоев Америка арытта, Турция арытта уонна Кавказтан тахсыбакка элбэхтик кырыттыбыт. Холобур биһи ылан көрөр буоллахпытына урукку Биһиги спортсменнарбыт барыта хаамай үчүгэй центрдарга, хаамай тустуулаах, хаамай күүстээх хиттэргэ эрчиллибиттэр холур. Роман Дмитриев, Павел Пинигин, Александр Иванов. Вот. Оттон чистай бэйэтин дьиэтигэр бэлэмнээн тахсыбыт биһиги эмиэ улуу тустуукпут Виктор Николаевич Лебедев буолар. Вот икки модель работы бар. Ону буоллаҕына бу Свеновоев бүгүн Ити биһи хас сырыы аайы өскөтө кини интервьютун истэр буолха күрэхтиэ бардаанна наар бастаан бастыам диэн тиийэр уонна хотторор бастаабат. Бүгүн буолла бастаата тоҕо диэтэххэ кини хитини барытын ити модель подготовка спортсмена ааһан ситэн-хотон билигин бу эдэрдэргэ чемпион буолла. Он закономерный буолла. Биһи буоллаҕа манна өрүү этибит дьэ Спортсмены хайхаамаан, төбөтө көтүө, онну-маннык гыныа да. Но Степанова Станислав үрдэх үчүгэй иитилээх төрөппүттэрэ, учууталлар, спортсменнар кинилэр өрүү кыһаналлар, үчүгэй тыыҥҥа иитэллэр. Уонна кини бэйэтэ өйдөөх-төйдөөх, бэрэдэктээх оҕо. Туохха баран иһэр сыалын билэр. Вот спортсмен тоҕо төбөтө эргийэрий? Потому что тренер мотивацияны сатаан туруорбат үксүгэр. Оттон Павел Пинигиннаахха, Виктор Лебедевтаахха именно тренердэрэ сөптөөх мотивацияны туруораллар. Кинилэр күрэхтэһии кыайдахтар хаҥаттан хаҥа күүстээх сыаллары туруораллар. Биһиги бүгүн оннук холор мин тренер быһыытынан Станислав Семеновы оннук суолунан илдьэһэбин диэн этэбин. Онон мин эһиэхэ гарантия биэрэбин онон төбөтө эргийэ оҕо. Киниэхэ сверхзадача турар. Сверхзадача тугуй? Это олимпийская золотая медаль. Билиим уонна олимпийская оонньууга сүүрбэ түөккэ ровно Свиновоев Станислав 22 буолар. Оттон биһи өйдүөҕүн биһи улуу спортсменнарбыт Роман Дмитриев, Павел Пинигин 23 саастар олимпийскай чемпион буолтара. Ону мен холобур инньэ диэтэхпинэ билиэтэлэ уарап киһиргээбит, дьэ эмиэ кыратык кыайбыт, төбөтүн бырахпыт, ну всякое пишут, но они глубоко ошибаются. Потому что аан дойдуну көрөр буоллахпытына саамай специалистар бары этэллэр. Спортсмен 19 уонна 21 сааһыгар мировой конкурентоспособный спортсмен буолар үүнүөхтээх. Оннук киһи эрэ олимпийскай чемпион буолар. Ол кэнниттэн мин дьэ бу сөпкө этэр дуу, киһиргээн этэр дуу дьэ өйдөөн көрүҥ. Инник ирдэбилэринэн үлэлиэхтээхпит. Хомойуох иһин биһиэхэ сахаҕа саха тустууктара инник сыал-сорук турбат, турбакка илдьэр. Ол биһи именно кыайтарыыбыт уонна бытаарыыбыт буолар. Бу Семеновы бастакы күн миинтэн кэлиэхтэн ыла киниэхэ оннук улахан задача туруоруллубута. Туруорабын мин. Уонна өссө этэбин мин кини сааһынан үс олимпийскай циклга тустуохтаах. Онно сверх задачаны туруор, сверх чемпион буолуохтааххын, үс олимпийскай оонньууну кыайыахтаах. Даже түөрдү диэн. Оннук сыал-сорук баар буоллаҕына бу спортсмен хаһан да түбэтэр био, хаһан даҕаны кини ол сыалтан мүччүрүө, он будет идти. Онтон этэргэ дылы олох көрдөрүө буолар. Биһиги баҕабытын Ыра анаабытын бу үөһээ күүстэргэ, аньыыларга, таҥараҕа этэртэн кыбыста уһуктаахпын. Мы хотим это диэн. Биһи онно баран иһэбит диэн. Ол аата бу мин киһиргээн дуу, халгыны хайытан дуу, туора хайаан бытовой өйдөбүлгэ киирэн мин дьэ көрүөхпүт истиэхпит туту көрүөхпүт истиэхпит диэн көрүө бүгүн ханныкка тиийдим бэйэ. Павел Пинигин Виктор Николаевич ханнык сылларынан үлэлээбиттэр. Я всегда встречал Бу Виктор Николаевич Колумин рядом, рядом мин кытта сылдьан, мин уотарбын тустан, всегда быыкаайы кырдьа кимнэтэр это. Василий Петрович, я буду чемпионом диир. Даже биирдэ ты олох өртөөҕүтэ где-то я дай не собрать хас это 2004 сыллаахха дуу, биэскэ дуу туохха дети Азии бэлэмнээх диэн түөрт эбит аха. Туохха тиийэн Мастайка кимниин туһуннардым. Кими Владимир Андреевыт. Ну туохтан олох берилмэт ыртыцтан он этер. Я его победил. Кыайым диэн, күлэбин, быыкайкын еще что-то говорит. Вот такой у него настрой был. А раз бы вы видели, кини онтон холуур, оннук сыал туруоруммутуттан холуур киһиргээн дуу, туохтаан дуу барбыта что ли? Вот инньэ өйдүөхпүттээхпит биһээбит. Инньэ үлэлиэхтээхпит. Инньэ сыаллаах буолуохтаахпыт. Вот уонна мин бу салайааччыларбар туһаайан этэбин, Конечно, үрдээх элбэх үлэни, араас өрүттээх үлэни барыта салайааччы оҥорор. Салайааччы буола маннык хамаандалаах улахан эбит. Эппини курдук медиктэр. Билигин мин медиктэрбэр улахан махтал тылы этиэхпин баарымын бу. Так, бу центр спортивной подготовки быйыл впервые мин сборга ыҥырылламмын. Биирдэ под чужим именем, кэнникэй своим именем. Бары бары күөххэ наада. Уонна билигин мин холобур бу онно киирэммин холобур этэргэ дылы логово киирдэм. Уонна көрөбүн туох бу компанияны туох үлэ-хамнас баар диэн я всегда Бу Павел Павлович курдук ырытабын, анализтыыбын всегда всякие действия, всякие ханна кэллим, халаачыны кытта кэпсэттэхпинэ эмиэ кини ис дууһатын, кини ис санаатын билэ сатыыбын бэйэм өттүбүттэн всегда. Вот уонна этиэхпин баарым, онно наһаа үчүгэй замечательно быраастар үлэлииллэр эбит. Я в этом просто убежден, уонна даже махтал тыл этэрэ таһынан прослезиться могу. Ынырык патриоттар, ынырык үлэлииллэр. Я бу холобур Станислав Семеновка көмөлөспүттэрин эппэппин, халкына дьэтиккун барбаппын. Куһаҕан информация. Он не совсем здоровый туһунна, между прочим. Онно биһиги үөһэ ыытыах охтаахпыт этэ между нами. Журналистар баһаалыстан травмалаах туһунна, ну маннык этого брось, бросить надо. Эн таҕыстыҥ көбүөргэ бүттэ, ты боец. Какая там травма, что ты спал, не спал, понятно. Вот, и этэбин уонна научнай руководитель бүт ким Матвей Иванович. Үрдээх үчүгэй үлэлэстэ биһини кытта именно биһиэхэ наадыйар информацияны биэрдэ. Вот, ону мин этэбин манна Это был центр олимпийский, то есть центр спортивный подготовка аһыллыбыт тэрилтэ буолла. Уонна үрдээх үчүгдүк үлэтэ аһыллаан эрэр диибин. Мин бэйэм убежденныйбын онно. Уонна психолог Василий Васильевич, вот, уонна ким Демьянович ким этэй аатын билэбин. Семен Демьянович эмиэ олоҕун биир үрдээх туҥкай плане холобур бу спортсмены күүстээх оҥорорго холур именно биһи наадыйар хайысхабытыгар бу спортсмен иҥиирин холур травма тахсыбакканы бөҕөргөтөр үрдээх үчүгэй упражнениелардаах. Вот уоннаттан биллэн турар бу мин бэйэм оскуолабар киирэбин олимпийскай эрэр вот онно бүгүн бу Александр Степанович олорор первый нас зам директора Елизавета спортсмен бу Семеновая как и лично партнер буолан элбэхтик үлэлээбитэ. Ол, ол даже бээтэр сүрдээх элбэх көмөнү сүбэлэ ону биэрэр. Ону биһи туһаммат буолбатахпыт ээ. Мы не дремучие, как нас показывают тренердэрэ. Даже миин этэллэр приемы хатаан көрдөрбөт дииллэр. Как ему Прием хатаан көрдөрбөтүм, вообще төбөбөр да киирбэтэх. Вот откуда Семеноваев столько приемов делает? Понимаете? Надо задуматься, до чего түһэбит аллара. Аны этэллэр, тренердэрбит туохха олороллор дииллэр. Ватсап түһэрэ, оннук буолбата, өссө этэбит. Биһиги процеһы түһэрэбит. Бу Семеноваев миэ бастыы күнүттэн ыла киирбитэ. Дьарыктаммыта, күрэхтэһиигэ кыттыбыта бу бээһээҥҥэ дылы тустан бүтүөр видеозапиһа барыта эмиэ баар. Уверяю вас, я вам покажу, если вы не верите. Вот это человека, этого спортсмена туохха дьаһаннарбын этиэм. Кто такой тренер, я вам покажу. Понимаете? И вместе мин коллегаларым мен бар оннук дьоннор. Мин бэйэбин өрөспөппүн. Но как я старший, за, за них хааларбын. Оны эмиэ токурутуу таһаарыммакка наада. Вот уонна хаптыыбын оттон Александр Испановичка махтанабын, өссө үлэлиэхпит. Вот онтон бу Центр спортивной подготовки был Леонид Николаевич бар. Биһи бары билэбит, это уважаемый человек, улахан личность, человек образованный человек, ну, вопрос билин даже повышения барбыта даҕаны көрдөрөт. Но мин анаабар Леонид Николаевич бу центрга наадалаата, ну, итэ үлэлээбэтэ диэммин бэйэм холтугун тириэрдэбин. Но кадровый вопрос баһарбаппыт. Он кини миэстэтэ табылла. У него столько багажа, столько потенциала лично. Это мин бэйэм личное мнение. Это может кому-то не понравиться, Мар Леонид Николаевич сам не согласится. Кини хотой буолла, хотой, көтөр, у него своя дорога. Хаҥаластар туохтара символлара хотой буолла, если я не ошибаюсь. Вот он самый достойный сын Леонид Николаевич. Леонид Николаевич Станислав Семенович көмө көмөлөһөр лично бэйэтэ пааралаһар. Вот наши руководители били саҥа кэлбит көлүөнэ биһиги халаача быһымда үчүгэй дьоннор кэллэр. Я должен говорить новые люди. Я холу представляю второе поколение тренеров. Коркин, Волков, ол кинилэр кэнниттэн мин көлүөнэм кэлбит. Вот ол маркатын бүгүн тута дьим өссө тутуом. Мин этэбин тренер да творческай үлэ. Манна икки эрэ баар. Мин тойоттон миэр ыйыталлар. Сааспынан намёктулар всегда. Но мин этэбин Сәп, я вас уважаю деп. Ол тренер творческого. Онно икки сыаннас бар эбит. Дьэ туох буолар? Бастатан туран эн үлэҕэ баҕан. Эһи итэҕэйимэ, мин каждый сарсыарда үөрэ-көтө зоопарк кэлэрбин толкуйдуубун Семеновая Станиславпын. Түүнү быһа толкуйдуубун, күнү быһа толкуйдуубун, хайдах дьарыктыыбын, интернети көрөбүн, онтон упражнениялар ылабын, оннук үлэлиибин. Уонна үөрэ-көтө кэлэбин каждый утро. Ону этэбин, если этого не будет, диибин эбит. Я уйду сразу. Мин бэйэбин кыанар киһим, я достаточно обеспеченный человек. Хотя тренербин мин. Но я обеспеченный. Дьиэ тутабын өссө. Понимаете? Таас диэлэри. Вот так. Уонна буоллаҕына туох бар? Доруобуйа. Да. Вот доруобуйа хоп буолла. Нас ким да Вот ити икки баарын тухары я буду. Так что онно наһаа Славским не ожидайте. Мы будем, мы поработаем, мы еще не закончим. Вот уонна түмүкпэр уонна бээ судьялары хайым. Вот судья вопроһа блин, конечно, бэйэ бу кэнники ыллар сүрдээн ыттылар, түүрдүлэр, барыты көрбүккүт негативный. Ону бүгүн биһиэхэ саҥа салайааччыбыт кэллэ Олимпийскай эрэллэр оскуолаларын дириэктэринэн Семен Сергеевич Чердонов бары үлээн, бары өттүнэн барыта бэлэмнээх до первого зала министра спорта үлэлээн аллараттан кини биографиятын көрдөххө кини кочегар эбитэ. Ну, көрөн баран бүтүн кочегар министр диэн. Но он прошел все, значит, человек баран барыта үлэлиир, оннук духтаах, оннук бэлэмнээх. Вот салайааччы кэллэ уонна бу ааспыт Россия чемпионатыгар судьялар биһини дьэ впервые балыйбатылар. Биһи түспүт өрүллээтилэр диэн эппэппин, но достойно биһиги онно балыйтарбаккаабыт еще баат тустан буолаттарбыт сыаллара иһиттилэр буолар. Онон мин совокупность маннык этэбин бу Уонна эдэр тренердэр кэллилэр, коллектив тренеров. Все, барыта оттон результат кэллэ оҕолорго. Бу Семеновев уонна Игнатьев Дархан эрэ буолбата, манна өссө эдэр оҕолор буоллар. Ааттарын да ааттыахпын сөп. Билигин буоллаҕына Сунтаар оскуолата өрдөө сүдүлүлэр онно Харысхал Григорьев диэн, Балуров диэн үрдөө үчүгэй оҕолор бааллар. Чурапчыга бааллар хас да уол Баяновскай диэн вообще бы Семеновым кытта рядом стоит уже. Еще конкуренция пойдет, кто из них еще это сделает. Так что конкуренция бар, эдэрдэр бааллар, просто биһи бары түмсэн үлэлиэхпитин наада, сөп буолла, хватит. Бэйэ-бэйэни оннук түһэрсэн. Биһи баарбыт дии, биһи оҥорбутах ким оҥорбут? Аты эртэ үлээтиннэр, но биир түүтүр туруохтаахтар кинилэр. Маннык тыл политикатыгар. Мин ити журналистарга этэрим. Эһэ оҥороот ини бардын. Бу мин эйэҕэ аһан биэрдим, вот хайта үлэлээн кэлбиппин. Вас не убедило это. Ыҥырым я прямой эфирге. Я вам еще скажу. 49 сыл үлээтим мен. Саха эрэ Историятын тустуута барыта миэ бар манна. Здесь я еще раз скажу, хоротор баттаккыт маңкайы. Что мы встречали, как нас любили, не любили. Так что кыһырдыман. Бииргэ улуу. Уонна табу Пал Павловичка миэ мантанабын бу. Аны тустуу хайысхата киирэбин, вот кыратык бүтэрэмин, аны биэрдиит шанс. До конца шанс Вот модель чемпиона диэн бар. Бу Виктор Николаевич Павел Павлович маннык категория спортсменга киирэллэр. Спортсмен, который берет и не отдает диэн. Бааллары ылаллар уонна биэрбэттэр диэн. Ол тугуй? Эн пропусти гыныахтааххын приему. Эйиэхэ прием оҥорор захваты биэрэ оһохтааххын. Расслабыс гынан пропусти гыныахтааххын. Холобур, мин урут эрдэттэн сразу эппитим Павел Пинигин тустар модела опять кини атаҕар лучше киллэрбэт. Он никогда не пропускал. Он онно көрсөн баран төбөрүттэн сатарда кэмҥэ барар этэ. Он никогда не давал захват эйин атаакы киин халгыттан өлөөх түспэт киэхэ. Холур баһабынан турар киһи. Ол киһини илиитин ду, хонноон аннын төбөтүн ду быдьаҥҥын. Онон ыган түүрэн, бу киһини ошибка оҥоттороммун, прием оҥоруохтаах. Вот оннук хайысханан бу Станислав Семенович үлэлиир, конечно, он несовершенен, у него, блин, Матасян эппитин курдук чемпион ошибками. Павел Беневич ол туһунан эттэ мин полностью ылынабын сөпкө этэр. Ему еще работать и работать и работать. Пахать и пахать. Вот инни моделынан олули. Бу простой примеры барым бу. Остолбо турар. Бар ону тура таттилер. Туунаны остолбону. Хамсатан маннык. Инниэр кэниэр анньаан уҥа хаҥас диэки кэҥэтэ ма туратан. Ол курдук спортсмени эмиэ сабыллан турар спортсмен илиитин бытыахтааххын. Кини түн-тан тутуохтааххын. Вот уонна күүлээн бу киһини сыһарыгар он никогда не будет сдаваться. Ыган түүрэн этэргэ ытыынын истэҥҥин онтон прием оҥоруохтаах. Вот такой, ага, да, бүттүбүт, ага. Онон уоста биһиэхэ то бар, пример бар, из кого брать, хороший руководитель есть. Онон барыгытыгар махтанабын уонна дальше үлэлиибит. Баһыыбын.